ki te kai kua hora ki te tēpu. Āe, he rawe, nē. Āe, titiro tātou, kua, kua mutu ā tātou mahi i tēnei rā. Kua tae tātou ki te wā tino pai rawa atu te kai. Āe, kua tutuki ngā mahi, ā, me kai ināianei. He kai kōhua tonu ngā mea katoa. Engari āe, he tino rerekē tēnei whakatakotoranga o te kai ki, ngā, ki te kai kōhua tūturu. Engari me whakamātau ahau mēnā kei konei tonu te wairua o te kai kōhua tūturu. Mauri ora Casey. Mauri ora Karina. Pai? Mmm! He tino pai kau te tāwara o te Waitokohi. Mmm! Yeah. Pai? Ai, he tino reka. Kāore he tāwara e ōrite ki tēnei. Ai. Te Waitokohi? Mm, kei taumata kē atu tēnei whakamahi i te Waitokohi. Ko te tāwara o te Waitokohi, mm, tētahi tāwara Ka hoki ōku mahara ki au e tamariki ana. He pai te pakapaka o te parāoa hoki. He pai te rongo tawaro ki te, ki te ngohengohe o te mīti. I reka? Āe, he reka. I pēhea āu kai, Casey? He rawe, engari kaua e wareware te hupa nei. Oh, āe, te hupa. Konei te mea matua o te kai, nē? Mauri ora. Mauri ora. E mōhio ana te katoa ki ēnei momo kai, engari me pēhea. Te rewa ki taumata atu. Koira tētahi o tā māua tino mahi te whakahou i ēnei kai tūturu pērā i te kai kōhua. I haere māua ki tāwāhi ki te kai tahi ki ngā iwi taketake o whenua kē. Kua haere māua ki whenua kē. I tērā wā i mōhio māua ki te mana o te Māori. Ko tētahi mea e tino hiahia ana māua i taua wā ki te whai i te reo Māori. Ahakoa he reo Māori tōku māmā, he tangata kōrero reo Māori tōku māmā, kāore māua i te tino rata ki tērā, ki te reo Māori i a māua e tamariki ana. Mai tā māua haerenga ki tāwāhi, e tino mōhio ana māua ināianei. I tūtaki māua ki ngā tangata taketake nō tāwāhi, he iwi taketake te iwi Māori, nō reira, koirā tētahi mea hei akiaki i a māua ki te whai i te reo Māori. I te tau 2019, i whai wāhi māua ki te ako i te reo Māori. Ko tērā ki au te tino tau o tōku noho ki tēnei ao. Āe, me au hoki he rawe tērā tau, engari he wero nui. Āe. He wero tino nui. He uaua rawa tēnei mahi, te mahi tētahi hōtaka i te reo Māori. Ko tēnei te mahi uaua rawa o tōku noho ki tēnei ao. He tino uaua tēnei mahi. Kāore au i whakaaro mō tētahi atu mahi e uaua atu i tēnei. Engari he pai tērā, ka mōhio te taumahatanga o te reo Māori. He tino taumaha engari he maha ngā painga kei roto i te reo te oranga. Ko tēnei te tīmatanga noa iho. Ki au nei, mai tērā tau ki tēnei tau, he tino rerekē ā māua whakaaro ki ā māua mahi ināianei. I mua i tērā tau, ko tā māua mahi ko te tunu kai. Ā, i tēnei wā, ko te whakaaro ki waenganui i a māua, me pēhea māua e piri i ngā ao e rua, te ao Māori me te ao tunu kai, te reo Māori me te mahi tunu kai hoki. I whakaaro māua me pēhea māua i whai i te. He huarahi hei whakamana ake i te kai Māori, ā, mā tēnei mahi tunu kai, koirā te huarahi. Nā te ako i te reo Māori, kua rerekē tā māua tirohanga ki ngā kai Māori. Titiro ki te, ki te kai a Tāne Māhuta. Ko tērā tētahi o ngā hua ka puta mai i tā māua ako i te reo Māori. He kōrero tā te kai, he whakapapa tō te kai. Nō te whenua, nō te rangi, ngō ngā atua Māori te kai. Ināianei ka whakaaro māua ki te kōrero mō ia kai, mō ia momo kai, nō hea? Āe, ki te kōrero tuku iho. hei whakaatu ki te hunga o Aotearoa te ātaahuatanga o te iwi Māori. Ko ētahi o ā māua wawata mō te reo Māori, ka tuhi māua i tētahi pukapuka tohutaka kai, engari ko te katoa i roto i te reo Māori. He iti ngā rauemi tunu kai i te reo Māori, ki ahau nei ko tērā tētahi wawata mēnā ka taea e māua te hanga i ētahi pukapuka reo Māori, ki te noho ki ngā whare, ki ngā tangata e hiahia ana ki tēnei reo rangatira. Ahakoa i toa māua i te MasterChef, i toa māua i te tohutaka o ngā pukapuka o te ao, i te hōtaka o Aotearoa i ērā momo whakataetae, mēnā ka hoki māua ki te marae, He aha tā māua mahi, Karena? Ehara māua i ngā toa. Āe. E kore rawa au e tunu i ētahi kai. Hei aha mā rātou tā māua toanga. Āe. Auē. Ka noho au hei pononga ki ngā whaea ki roto rā. Ki ngā kuia. Āe, ki ngā kuia, engari e tika ana tērā. He pai ki au tērā. E mōhio ana au Tōku wāhi i te ao Māori. Āe. E mōhio ana māua he pukenga tā te Māori ki te whāngai i ngā manuhiri ahakoa te tokomaha. Ki au nei, i mahi māua i te ao tunu kai, he uaua rawa tērā mahi ki ētahi atu tangata engari ki ngā Māori he āhuatanga. Māori. He āhuatanga Māori. Āe. He ngāwari ki te Māori. Āe. Ia, i haere māu ki ētahi wāhi kai ki Tāmaki Makaurau, ā, i pōhēhē rātou ko ā rātou mahi he uaua rawa, engari mēnā ka tae atu koe ki ngā marae o te motu, kei roto i ērā kauta ngā ringawera e mahi ana, kāore rātou i te paku mōhio tokohia ngā manuhiri ka tae atu ki te marae, ka tae atu ki ngā tangi, engari ka whangaia te katoa. Koira tētahi o ngā pūkenga kua kitea nuitia i te ao Māori. Nō reira, tēnā koutou, ngā mihi ki a koutou. Āe, kia kaha ki te tunu kai, kia kaha ki te ako tonu ki te tunu kai. Koia te mahi. Hei kona!